Arkadaşlar böyle sert şey oldu. Şimdi bakalım kaleme sokalım ne olacak. Kalem çıkmıyor. Arkadaşlar şunu bir boyayayım. Sonra göstereyim size bakın ne olduğunu. Siz de anlarsınız. Silgi gibi bir şey oldu işte. Arkadaşlar şimdi bakın bunu ben boyadım ya. Şimdi bakın nasıl da silecek. Bakın arkadaşlar böyle yırtıldı kağıt. Ellerim çok sert oldu. Ellerim acıyor. Uf. Arkadaşlar ben size yüzümü göstereyim istersen. Pop pop Elsa. Pop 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 pop. Of arkadaşlar çok sert bir şey oldu. Böyle kalemlerin sıkacağım da olmuyor. Ucu dışına çık. Çıktı, kırıldı. Çok komik oldu. Parmağımla bile kıramıyorum.